Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין גימל סעיף י ד, די mic over here איז ביים last licks, so let's hope we'll make it before it's over. So וואס גייט מען רעדן היינט? היינט גייט מען רעדן פון זאכן פון let's say pads, all types of pads, א מוך דחוק, ס'איז א מוך דחוק איז אסאך, איך בין דאך א שטיקל חתן מדריך, so אסאך, ס'איז אסאך פון די אינגעלייט, אסאך מאל קומט אויס אויף שבת האבן זיי די שאלה, פרייטאג צונאכטס אדער מוצאי שבת, זיי דארפן גיין צו שבע ברכות, קענסט שוין בלייבן אינדערהיים, וואס טו איך? זאל איך מאכן צו נישט? So we're not gonna talk about בכלל, ס'דא וואס האלטן בכלל אז א אז א כלה מאכט נישט קיין מוך דחוק because ס'איז זייער שווער, ס'טוט זיי זייער שטארק וויי, ווייל אויסער די פתילים איז נאכנישט נארמאל געענדיגט, well let's put that on aside, לאמיר זאגן אז מען גייט יא, יא וואס דארף מען טון צו וואס וואס זאל מען טון צו מען מעג צו מעג נישט, צו די אלע אנדערע nursing pads, pads פאר נידה אדער כ'ווייס אנדערע מיני זאכן וואס מענטשן גייען, sweat זאכן, בקיצור אזעלכע מיני pads. לאמיר זעהן, יוצא בחוטי שער, א מענטש גייט מיט ארויס, דא רעדט מען פון א חוט שער, חוט וואס איז געמאכט פון האר, בין שהם עשויים משערה או משער חברתה, סיי פון איר אייגענע האר, אדער האר פון איר חבר, דאס הייסט ס'איז געווען א band, א אזוי ווי א rub, א זאך ארום די האר צו האלטן די האר, האט מען גענוצט האר צו האלטן די האר. יא, או משער חברתה, ואפילו משער בהמה, אפילו פון פון א בהמה, און די חידוש איז מען וועט זיך נישט עקלען מיט אראפנעמען, ובלבד שלא תצא זקנה בשל ילדה, ולא ילדה בשל זקנה. דאס הייסט א א לאמיר זאגן א אלטע פרוי וועט ארויסגיין מיט א מיט א יונגע האר, אדער א אלטיטשקע וועט ארויסגיין מיט א gray האר, וועט זי וועלן אראפנעמען ווייל זי וועט זיך שעמען פון די עולם. שאלה איז נאר ווי גייט ארויס א זקנה מיט יונגע האר, so דאן כאפ איך 100% וואס פאר א פאל רעדט זיך עס איז, רעדט זיך גייט outside, רעדט זיך ווער גייט אויפגעדעקטע האר outside, אדער רעדט מען איינער וואס האט קיינמאל נישט חתונה געהאט אזא איינער, הא? אויף די שייטל זאגסטו? קען זיין אויף די שייטל, די זאך אליין איז נישט די שייטל, אזוי גייט שטיין אין דעם שמועס, זאל זיין בחוטי שער שמהדקין על ראשה, מען לייגט עס ארויף אויף די קאפ, ואין זה פאה נכרית, דאס איז נישט קיין פאה נכרית, אז דאס איז המביא לקמן בסי' י"ח, עס שטייט אין סי' י"ח, די שייטל, די סירה לצאת ברשות הרבים, דארט שטייט מען טאר נישט ארויס גיין, don't worry, don't get scared, מען גייט מסביר זיין פארוואס אונז גייען יא, בעזרת השם מארגן, דהתם יש בו משום תכשיט, אבל הכא הוא רק חוטין בעלמא, דארט איז א שאלה פון תכשיט. אבער דא איז נאר חוטים נישט קיין תכשיט וועט מען עס נישט ווייזן אפילו משער בהמה ולא אמרינן דמאיס ואתי לאתויי איך האב נישט מורא אז ס'איז עקלדיג און מ'וועט עס אראפנעמען פון אלס פון בהמה ניין ובלבד שלא תצא איז געשטאנען ובלבד שלא תצא א אלטיטשקע מיט א מיט א די wrong color hair הטעם בכל זה משום דחייכא אלא מ'וועט לאכן אויף איר ואתי לאשלופי ולאתויי מ'וועט גיין ארויסנעמען. אפילו א שייטל, everybody goes with the same type, usually, most people. חוץ איך האב געהאט עלטערן מיר געווען איך ווייס זי איז אוועק ביי די 105, זי איז שוין געגאנגען יארן, איך ווייס די לעצטע 30 יאר איז זי געגאנגען מיט א ווייסע שייטל. אבער most people don't, even איז מען זייער אלט גייט מען מיט א נארמאלע שייטל, so whatever, שוין אפשר מיינט זיי האט נישט חתונה געהאט אדער איך ווייס נישט פונקטליך, אדער אפשר ביי איינער פירט זיך אז אויב די מאן גייט אוועק פון די וועלט קען מען גיין אן קיין שייטל, I don't know exactly. Okay ט"ו. יוצא בקשר שעושין לרפואת כיתות העין. דא רעדט מען א מענטש מאכט א קניפ, עפעס א special קניפ וואס מען מאכט פאר רפואה, כנגד עין הרע שלא ישלוט. ס'איז עפעס אזא זאך וואס איז געווען אז מען זאל נישט האבן קיין עין הרע, און ס'איז געווען א זאך וואס איז געווען ידוע'דיג אז דאס העלפט, ווייל אויב נישט טאר מען נישט ארויסגיין מיט סתם זאכן. דארף איך עפעס א מומחה, ס'הייסט מ'האט פעסטגעשטעלט אז ס'איז א עכטע זאך, אז ס'האט שוין געהאלפן אסאך מענטשן, דאן אזא זאך קען מען ארויסגיין, זאגט דא האט מען שוין פעסטגעשטעלט אז ס'איז גוט, ובמוך הקשור ומהודק באזנה, דא רעדט מען אזוי ווי א cotton, ער האט אזא שמאטע וואס ער לייגט אריין אין זיין אויער, און וואס איז די חשש? ס'קען אראפפאלן. ובמוך שבסנדלה, א tongue pad הקשור בסנדלה, וואס איז צוגעבינדן צו די סאנדאל, סאנדאל איז א, וואס איז א סאנדאל? עס איז נאר א שו, אזא דער וואס האט די לעכער, הא? סנדלים, אה, סנדלים, וויאזוי הייסט עס אין ענגליש? Sandals, אה, same thing, שוין, בקיצור sandals, א מענטש האט sandals, איז קען עס אראפפאלן פון דא, ווייל עס האט אסאך לעכער, קען מען, דארף מען עס צובינדן. ובסנדל במנעל הסתומה מכל צד, אויב ס'איז א. וואס האט וואס האט ארום און ארום איז עס פארשטאפט ס'הייסט ס'נישט דא גרויסע לעכער אפילו אינו קשור מותר ווייל ס'וועט נישט אראפפאלן. לאמיר זען ביז דא, one at a time, ס'איז פשוט א לאנגע סעיף. זאגט די הייליגע ל ט לרפואת כיתוף, לרפואת כיתוף, די זאך וואס די קניפ וואס מען מאכט פאר ס'זאל נישט זיין קיין עין הרע נראה, משום דבזמנם היה זה בדוק לרפואה והוה כקמיה מומחה, ולא שייך בזה שלף ומחווה שאינו דבר שנוי. ס'הייסט אויב ס'איז א קמיה מומחה ווערט עס שוין אזוי ווי א תכשיט אדער אזוי ווי א מלבוש און ס'איז מותר, און איך האב נישט מורא מ'וועט ווייזן. so אזא זאך איז מותר. הקשור ומהודק, ס'איז געשטאנען דא אז א מוך פאר די אויער דארף זיין זייער שטארק אריינגעלייגט, דאי לאו הכי חיישינן דלמא נפל ואתי לאסוחי מורא ס'זאל אראפפאלן. so וואס איז דא מיט היינטיגע צייטן מיט א מיט א מיט איינער וואס לייגט אריין cotton אין זיין אויער? וואס איז די דין? איז cotton אין די אויער עס קען זיין ס'איז נישט אזוי געפערליך היינט because וויאזוי אונזער cotton איז געמאכט זאגן זיי אז ס'פאלט כמעט נישט ארויס. וואס יא איז א מענטש וועט אריינלייגן what's the call thing א מענטש פארשטאפט זיין אויער וויל נישט הערן ear plugs. Ear plugs קען זיין ערגער ווייל ס'דא אסאך מענטשן זאגן זיי ס'פאלט ארויס ווען די שאקלסט דיך אסאך שנעלער און ס'קען זיין ס'דא א חשש ס'שטייט נישט קלאר אזא חשש אבער יעדער פארשטייט אז ס'דארף זיין א חשש אז א מענטש איך וועל קומען רעדן מיט דיך און דו האסט דיין ear plug עס אראפנעמען וואס דארף פשוט איז פארוואס גייט ער מיט דעם ווייס איך נישט אפשר איז ער רב צבי מאיר זילבערבערג וואס וויל נישט הערן קיין פרויען זאגן זיי מיט דעם גייט ער מיט זיין אויער אבער קען זיין ער וועט עס נישט אראפנעמען אויך נישט אבער די געדאנק okay בקיצור אויב א מענטש האט גייט יא און האט מורא מ'וועט עס אראפנעמען איז א פראבלעם. איך קען איינעם וואס האט אמאל געזאגט אזוי, ווייס נישט למעשה האט עס אריינגעלייגט, ער האט געזאגט ער האט פראבלעמען אז די noise מאכט אים מורא'דיג נערוועז, ער קען נישט עפעס אויסהאלטן, האט עפעס א פראבלעם, א עכטע פראבלעם, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס, כ'מיין ס'איז אביסל אין זיין קאפ אויך געווען. ער זאגט אז איינע פון די עצות וואס מען זאגט אים איז אז קען זיין ער דארף זיך דארף אריינלייגן אין זיין אויער ווי ווייניגער צו הערן noise, ער ווערט זייער כאילו נעבעך, די אייבערשטער רחמנות האבן אלע אידן, what should I tell you. יא okay פאר זיי אסאך noise דעמאלטס יא. Okay. באזנא והוא עשוי לבלוע ליחה ש ווי האלט מען דא? הקשור מהודק, נישט וועט אראפהאלטן, באזנא והוא עשוי לבלוע ליחה של צואת האוזן, ס'איז געמאכט אריינצונעמען די ליחות, די נאסקייט וואס קומט ארויס אין די אויער, שבסנדל איז געשטאנען אויב די tongue pads, די אלע pads וואס ליגט אין א שיך כדי צו האלטן די שיך בעסער זאל אויף דיין פיס, שבסנדל לתענוג, וגם בזה הודה בענין קשר משום דילמא נפל ואתי לאסויי. דאס זאגט ער אויכעט דארף איך האבן א קשר משום דילמא אפשר צו אראפפאלן ואתי לאסויי צו קומען טראגן. מה שאין כן במוך לנדתה, א מוך וואס איז געמאכט געווארן פאר א נידה אפילו אם יפול לא שקלתיה כלל משום דמאיס, אפילו ס'פאלט אראפ עט מען דאס נישט אויפהייבן ווייל ס'איז שמוציג און ס'איז עקלדיג. הקשור בסנדלה וואס איז צוגעבינדן איז געשטאנען דא אז אז מ'איז מדייק די ווערטער שטייט אזוי ביי מוך וואס מ'לייגט אריין די אויער שטייט דארף זיין צוגעבינדן מיט מהודק ס'הייסט tight און די סנדל שטייט נאר צוגעבינדן גייט ער יעצט מדייק זיין אזוי משמע מלשון השולחן ערוך דבזה בלא לימין הידוק וכן מה כתב בתוס' שבת און די שער ציון האט א גרויסע אריכות דא ער ברענגט ראשונים אהין אהער אהער און אהין בקיצור let's leave it by this we don't have it למעשה anyways. מכל צד אז אויב ס'איז פארמאכט פון אלע זייטן אפילו אינו קשור מותר אפילו ס'איז נישט קשור איז מותר לאפוקי פנטינש שלנו, אונזער אזוי ווי פאפושן type זאך, יש חשש מאינו קשור, די אה, איז דא א חשש אז אויב ס'איז נישט צוגעבינדן איז דילמא נפל וואס זאל עס יעצט גיין טראגן? שוין, let's go back, צוריק דרייען דא, אונז האלטן דא ביי מוך, יא? לעצטע פינף ווערטער דא. במוך שהתקינו לנדתה, א pad וואס מען האט מתקן געווען פאר מקבל זיין די דם פון איר נידה, שלא יפול דם עליה, די דם זאל נישט פאלן אויף די פרוי, ויצערנה. אזוי ווי שטייט אין שין אלף דארט, דארט די לשון איז, ס'וועט זיך אויסטריקענען און ס'וועט איר מצער זיין, עס וועט איר וויי טון, אפילו אינו קשור, די דין איז אפילו ס'איז נישט צוגעבינדן איז עס מותר, דכיון שהוא מאוס לא חיישינן דלמא שקלי ליה, איך האב נישט מורא צו אראפנעמען, אפילו אם יש לו בית יד, אפילו ס'האט א הענטל ווי מ'קען עס דארט האלטן, האב איך נישט מורא א מענטש וועט עס אנהאלטן און ער וועט עס דארט לאזן ווייל ס'איז disgusting. יעצט פארוואס מעג ער עס בכלל נעמען? איך מיין איך אז ער שמועסט דא אויס, אנישט אונז אויסשמועסן, לאמיר זען. סעיף מ ה, ויצערנה. סעיף קטן מ ה, זאגט די משנה ברורה יצערנה אז ס'וועט איר מצער זיין, אבל אם אינו עושה אלא בשביל להצילה טינוף, אבער אויב מען טוט עס נאר אז זי זאל נישט ווערן שמוציג, להציל בבגדיה שלא יטפנו אסור. אויב זי וויל נאר אז די קלייד זאל נישט ווערן שמוציג, that's not enough, ס'דארף איר מצער זיין, דעמאלטס העלפט עס. איז וואס איז ס'איז נוגע אזוי ווי מיר דעמאלטס שוין אויסגעשמועסט אין שיעור א', כמו שכתוב שיעור א' סעיף י ג, אז ס'דארף זיין דווקא אז טאקע איז ס'שטערט איר וועגן אז ס'טוט איר מצער זיין, אבער אויב לאמיר זאגן מ'האלט שוין סוף נדה, סוף ווען ס'רינט דם, די פיסל עט זי נישט קענען, סך הכל איר קלייד עט ווערן שמוציג, דאס שוין נישט, איז דא דעמאלטס טאר מען טאקע נישט ארויסגיין. חוץ אויב א מענטש האט א ספק, ס'דא אסאך מענטשן וואס ביי זיי איז אייביג א ספק, they never know וואס גייט זיין, דאס הייסט, ער ווייסט, ער האלט לאמיר זאגן פיר טעג, די פיפטע טאג איז sometimes גוט אבער sometimes גיבט א קום, ער גיבט א קום אינדערמיט. so אויב אזוי, איז בעצם אפילו פארדעם, למשל אז מ'האלט פאר די נדה, א טאג פארדעם, איך ווייס בערך, זי ווייסט נישט בערך ווען ס'דארף קומען, אבער זי האט מורא ס'קען קומען היינט, איז דעמאלטס איז ווייטער די זעלבע זאך, מעג מען גיין מיט דעם, ווייל זי האט מורא ס'גייט קומען. דארף נישט האבן שוין אנגעהויבן, מ'קען, אסאך זענען מיקל, אזוי האב איך נאכגעקוקט אז אסאך האלטן אז מ'קען שוין פארדעם ווייל איך גיי אפשר האבן א פראבלעם, דאס הייסט איך טראג עס ווייל איך האב מורא איך ס'גייט מיר צום סוף וויי טון. שוין. דאס איז די היתר לגבי דעם. okay, לאמיר, let's finish one second. בית יד, להמוך שלה, דיכולה ללכת ולהוליך בית היד, קא משמע לן, דאפילו הכי מאוס למשקליה, זי עקלט זיך עס צו נישט נעמען. so למעשה וואס איז מיט אסאך מיט די pads וואס האבן גערעדט? וואס איז מיט א nursing pad? יא, nursing pad בעצם איז זייער, ס'דארף צו זיין לכאורה די זעלבע דין, ס'ווענדט זיך אויב ס'שטערט איר אדער נישט. ס'הייסט שטערט? שטערט איר אזוי שטארק אז ס'איז, ס'וואלט געקענט זאגן פשט אז די לשון איז אז דווקא ס'דארף ממש וויי טון, אויב נישט נישט. איך האב מורא nursing pad איז not נישט דאס, ס'טוט נישט אזוי, אפילו א מענטש ווערט נאס אדער שמוציג ווערט ער נישט, טוט אים נישט אזוי שטארק וויי. אויב אבער ס'איז דא ר' שלמה זלמן אין שמירת שבת כחסר אין די בארעם אין איינע פון די הגהות ער מסביר דארט אז אויב ס'שטערט די מענטש אדער ווען די מענטש איז שמוציג איז זי זייער אומבאקוועם מוז נישט זיין אזוי ווי ס'טריקענט זיך ממש אויס און ס'איז זייער שווער נאר ס'די ווארט איז right ס'איז not comfortable צו זיין שמוציג נישט ווייל איך וויל נישט די קליידער זאלן זי איז טאקע נישט comfortable האלט ער דאס איז גענוג אויב אזוי איז יא דא אסאך מאל ווענדט זיך ווי א פרוי אויב א פרוי טאקע אז אויב זי גייט נישט א nursing pad ווערט זי זייער נאס און ס'איז זייער אומבאקוועם דעמאלטס איז maybe דא, אבער איך האב מורא אז רוב מאל ביי די מענטשן איז נישט דאס איז די situation, איך דענק און איך האב עס געלערנט האט מיין זיין מיין חברותא אויך געגאנגען פרעגן זיין ווייב, און זיי האבן אויך געזאגט אה שוואכע מעשה אז עכט זאל נישט זיין באקוועם, ס'איז כמעט וואס געשענט נישט אזעלכע problems. רוב מענטשן איז די עיקר איז זיכער נאר אז פשוט זאל נישט ווערן די קלייד זאל נישט ווערן נאס אבער נישט אפילו עיקר אפילו דאס דארף אבער אבער אויב ס'איז אויך די טעם איז אז ס'זאל נישט וויי אז ס'זאל נישט זיין באקוועם דעמאלטס קען מען אפשר מיקל זיין אבער כ'האב מורא אז רוב מאל איז נישט אזוי איז א שטיקל פראבלעם וואס קען זיין אז ס'דא א שטיקל היתר איז אז אויב עס צוקלעבט זיך צו ס'דא וואס מ'קען צוקלעבן אבער ס'דארף זיין עכט צוגעקלעבט that means אויב דו געסט א קליין שאקל ס'פאלט אראפ דאס הייסט נישט עכט צוגעקלעבט ס'דארף זיין נישט די אביסל קלעב זאל זיך כאילו האלטן אין די right place, אזא מין, ס'דארף זיין עכט, ס'קען זיך אפשר האלטן, אויב ס'קען זיך האלטן, איז דא א נייע זאך, אז ס'הייסט אזוי ווי א חלק פון די קלייד, ממילא קענסטו מיט דעם מתיר זיין, אבער ס'דארף זיין אמת'דיג, איך ווייס נישט די מציאות, איך האב מורא אז ס'פאלט אוועק רוב פון זיי זייער זייער שנעל, סך הכל די פיצי glue וואס קען יא דארט זיין ס'זאל נאר צו האלטן פלאץ. okay. זאג די, וואס איז מיט א מוך דחוק? א מוך דחוק רוב רובא דרובא גדולי האחרונים נעמען אן אז מ'טאר נישט טאר נישט גיין, מנחת יצחק און אסאך. כ'האב געקוקט, יא, אז מ'טאר נישט ארויסגיין מיט א מוך דחוק. אויב זי דארף ארויסגיין, זי, דעמאלטס too bad, איז נישט. ס'איז נאך נישט דא וואס צו טון. אז מ'קען זאגן אז איך ווייס זי זאל עס טון, אפשר זי זאל גיין אביסל פריער, און זאל עס טון אין די hall אדער וואו זי דארף גיין. יא okay, so מ'קען גיין גענוג פרי כדי גיין בעפאר שבת, כ'ווייס אזא מין פאל. אויב מ'קען. יא, so אויב ס'איז שלש סעודות איז א שטיקל פראבלעם. מ'קען נישט קען מען נישט. מוך דחוק דארף מען געדענקן איז נאר א חומרא. ס'איז נאר א חומרא פון, ס'איז אז מ'דארף עס טוהן. אזוי שטייט מ'זאל עס אויסלערנען אבער אויב א מענטש קען נישט, אדער any, ס'דא אסאך קולות וואס איז דא ביי מוך דחוק, נישט קיין הפסק טהרה, הפסק טהרה, דו טוסט עס נישט איז א פראבלעם, קענסט נישט, קען נישט גיין אין מקווה, אבער דאס איז אנדערש. איז דא אסאך קולות אויף דעם, און דאס, אויב אויב זי קען נישט, זי דארף זיין אין די hall און נישט זיין בושות, אדער אזא מין זאך, דעמאלטס טוט מען עס נישט. ס'דא בכלל, א קלה like we said before, ס'דא אסאך וואס האלטן אז סתם קלות. זאלן ווי ווייניגער טון אויב זיי, ווייל אסאך פון זיי וועלן זיך נאר, וועט נאר ברענגען שאלות פון מכות, וועט נאר צוקומען צו זיך דארפן פארלאזן אויף אנדערע קולות, איז טו נישט דאס. די גאנצע זאך איז די גאנצע מח דוחק איז א חומרא וואס דער ראש האלט און אזוי איז פסק'נט די מחבר אז מ'זאל אויסלערנען אינדערהיים אזוי צו טון. okay, זאגט די הייליגע. ס'דא גראדע רבי שלמה זלמן אויערבאך, שלמה זלמן איך האלט אז יא, אבער ס'איז זייער א גרויסע חידוש, איך מיין אז די וועלט האט עס נישט אנגענומען. ס'דא וואס יא, ס'דא וואס טאקע אז די פרעגסט שוין, איך האב געזען אינטערעסאנט אז ס'דא אזוי, איך האב געזען אז די ברך משה, די ברך משה מיט די דברי יציב, so סיי סאטמאר און סיי אין קלויזענבורג, ביידע נתכוון פאר איין זאך, זיי האבן ביידע געזאגט אז אויב ס'איז בין השמשות, דאס הייסט בין השמשות, בעצם איז דאך דאס אייביג בין השמשות, זיי האבן געטענה'ט אז אויב דו האלטסט לייגסט עס נאר פאר בין השמשות, קענסט דיך פארלאזן כאילו די beginning פון די אז ס'איז נאכנישט אז ס'איז נאכנישט שבת אדער לגבי מוצאי שבת קענסט שוין אננעמען אפשר ס'איז מוצאי שבת. סיי דברי יציב און סיי זיי זענען פארלאזט אויף די קולות. ס'איז א חידוש, okay, listen, אויב איינער איז א צאנזער, אדער אפשר א סאטמאר, האט ער האט ער דעם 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 פשט. אבער אויב נישט, כ'מיין אז רוב וועלט, רובא דרובא, האבן מחמיר געווען אויף דעם, אז מ'זאל נישט ארויסגיין מיט דעם. okay, זאגט די הייליגע מחבר ווייטער, ופלפל איבגרינם, שוין, דאס איז מער ווייניגער not so נוגע, so let's try to go fast. ופלפולי איבגרגיר מלח, א מענטש האט א ער נעמט פלפל, ער נעמט spice, א שטיקל, אזא רינדעכיגע piece of spice, אזא שטיקל, ער לייגט עס אין די מויל, דאס העלפט אים פאר זיין ציין ווייטאג, אדער זאלץ, א גרגיר זאלץ, א שטיקל זאלץ, אויך so, אזוי פלעגן מענטשן טון. ובכל בושם שתיתן לתוך פיה, any זאך וואס שמעקט געשמאק, let's say אוועקצונעמען איר שמעק אויב זי האט נישט קיין געשמאקע breath, ובלבד שלא תתנם לכתחילה בשבת, אויב דו האסט עס שוין אין דיין מויל, קענסטו דארט לאזן, אבער לייג נישט אריין א נייע, ואם נפל לא תחזיר, פאלט ארויס אין דיין מויל, לאז עס דארט, קענסט נישט אריינלייגן. לאמיר זעהן די משנה ברורה one at a time, because there's a bunch. ופלפול וגרגירין המלח, פלפול לריח הפה, פאר די שמעק פון די מויל, און מלח לייגט מען אריין לחולי שיניים. נישט נאר היינט איז מען געגאנגען מיט די strips, everybody went to strips, דעמאלטס האט מען אויך געהאט עפעס זייערע זייערע מעשות. איך בין געווען אין ישיבה, everybody לעצטנס has, איך בין געווען עפעס א ישיבה, יעדער האט געהאט דארט, it's the in thing, it's like the hack. ביסט נישט קיין גוט updated בחור, דו האסט עס שוין נישט היינט. ובלבד, איז געשטאנען דא בלבד, ווי שטאנט דא בלבד? ווייל ער זאל נישט אריינלייגן אינמיטן שבת, האי בלבד לא קאי אלא אלא עד דסמיך ליה, מה שנותנת לתוך פיו, אבל על רישא לענין מוך לא, דשם אפילו לכתחילה מותר בשבת, דארט די מוך וואס מען לייגט אריין מעג מען לכתחילה ארויף גיין, בכלל יא היינטיגע צייטן ווי אזוי אונז טוען זיך אן, איך מיין בעסער געזאגט היימישע people, איז נישט בכלל נישט דא די שאלה פון ארויספאלן, נישט דא אזא זאך ארויספאלן אזא מין א מוך let's say פון נידה וואס מען רעדט דא. איז בעצם בכלל נישט נוגע די אזא מין שאלה. ודעת כמה אחרונים דהוא הדין דמותר ליתן תבן, מעג אריינלייגן תבן איז שטרוי, לכתחילה בשבת מנהגים שלנו הסתום מכל צד, ונכון להחמיר בזה אם לא בעת הצורך. ס'דא וואס זענען מחמיר אויף דעם, שיינע זאך מחמיר צו זיין זאגט ער, פארוואס? ווייל זעט זיך אויס ס'איז שנעלער, עס קען שנעלער ארויספאלן. דא געשטאנען דא מ ט איז געשטאנען אזוי אז זאלסט נישט לייגן לכתחילה אין שבת די גרגיר מיט די זאך פאר די ציין, איז בכל רפואה גוזרים שחיקת סממנים, אלע רפואות האט מען גוזר געווען וועגן שחיקת סממנים, דאס איז א רפואה, יא? האסט א ציין ווייטאג, לייגסט אריין די זאלץ אין דיין מויל פאר א רפואה. איז any רפואה איז דא די איסור איז משום שחיקת סממנים. שחיקת סממנים איז כ'האב מורא דו גייסט מאכן די, שחיקה מיינט צו רייבן די סממנים די זאכן די די וואס מאכן די רפואה. so פון דעם דאס איז די איסור פאר רפואה. פארוואס איז דא א איסור צו צו נעמען רפואות אין שבת? ס'איז א איסור דרבנן, גזירה, מ'האט חושש אז מ'וועט לאזן א מענטש נעמען רפואות, מ'רעדט דאך ווען מ'טאר נישט, מ'וועט לערנען ווען מ'מעג יא ווען מ'מעג נישט, אבער די פאל וואס מ'טאר נישט האט מען מורא געהאט אז מ'וועט לאזן די מענטש, די מענטש וועט ווערן אזוי אה, כ'מוז עס האבן, ער וועט גיין צומאלן, it's gonna make the mixture אין שבת. דאס איז די חשש. און מ'וועט אי"ה לערנען, אויף די שפיץ פינגער, I don't wanna push everything off, די תירוץ, די תירוץ איז, איך, איינער פרעגט מיך, איך ענטפער אים אז אויב ער איז צוגעוואוינט צו נעמען יעדן טאג די זאך, עס איז א נארמאלע זאך וואס ער נעמט, it's part of his daily זאך, קען ער עס נעמען. אויב ס'איז א special זאך וואס ער נעמט ווייל ער פילט זיך יעצט נישט גוט נעמט ער מער vitamin C, איז א שטיקל פראבלעם. דעמאלטס ווערט ערגער. דאס הייסט אויב ער דארף עס, ער נעמט עס ווייל ער דארף עס, איז ערגער. אויב ער נעמט זיין multivitamin יעדן טאג let's say, איז part of זיין עסן קען זיין שוין אזא מין סברה. מ'וועט מערטשעם אנקומען דארט, מיר רעדן מער, ס'איז דא עפעס א אגרות משה אויף דעם, א מגן אברהם. שוין. ס'דא א פשט מגן אברהם, פשט מגן אברהם שטייט אז מ'טאר נישט. סאו מ'דארף פארענטפערן ווען יא ווען נישט. לאמיר גיין ווייטער. זאגט די הייליגע אי נמי, וואס איז די פראבלעם? אויף וואס דו טארסט נישט אריינלייגן תחילה אין די מויל, דא צוריק צו אונזער פלפול, משום דמיחזי כאילו מערמת להוציא, זי זי פאפט כאילו זי וויל עס ארויסנעמען פון איין פלאץ צום צווייטן, מה שאין כן במוך הנ"ל דמוכחה מילתא דצריכא לכך ולא מיחזי כמערמת. א מוך let's say פאר איינער וואס נעמט פאר די שיך אדער פאר ער נוצט יעדער זעט פארוואס ער נעמט עס, ער נעמט עס נישט צו transfer, מה שאין כן דא, דאס איז א נארמאלע זאך, קען דו נעמסט זאלץ דא ווייל דו ווילסט עס טאקע נוצן פאר עפעס אנדערש, איז דא א פראבלעם, ואם נפל לא תחזיר, געשטאנען דא ואם נפל, אויב ס'איז אראפגעפאלן די די זאלץ, לייג עס נישט צוריק, הטעם משום דמיחזי כאילו מערמת להוציא, זי זוכט עס ארויסצונעמען, יש אומרים דעיקר הטעם היא, רק משום דזה דומה כנתינה לכתחילה, ס'הייסט אזוי ווי דו לייגסט לכתחילה, און ס'איז דא א פראבלעם פון לייגן א רפואה לכתחילה שבת, זעה נישט ווי אזוי גם משום שחיקת סממנים, אזוי האבן מיר געזאגט פריער, לפי טעם זה, אין לאסור להחזיר, כי אם בנפלה על גבי קרקע ולא בנפלה על גבי כלי. כמביא לקמן בסימן שכ ח, סעיף כ א, לגבי רטיה שנפלה עיין שם וכן משמע בדעת הגרא בידיעה. ס'ער זאגט אזוי, אז וויבאלד ס'דא וואס לערנען דארט ביי אזא bandage, אזא מין זאך ווי מ'טאר נישט לייגן לכתחילה, אבער נאר אויב ס'איז דארט מעגסטו דארט לאזן, איז דארט איז די דין אז דווקא ווען ס'פאלט לכתחילה, אבער אויב ס'פאלט אראפ נישט אויף די floor, אויף די floor הייסט עס דו לייגסט עס א נייע זאך, אבער let's say ס'פאלט אראפ, עס פאלט אראפ אויף די האנט. איז דא אסאך וואס האלטן אז ס'הייסט נאכנישט אראפ כאילו עס הייסט נישט געלייגט יעצט לכתחילה, עס הייסט נאך אינדערמיטן, ממילא קען מען עס צוריק לייגן, עס וועט זיין דא די זעלבע דין. שקושרין, אונז האבן שוין געלערנט דאס? איך האב מורא אז נישט. שקושרין? ניין. so let's try a little faster. בתי שוקיים. דא רעדט מען א מענטש גייט מיט זאקן. יא, א מענטש גייט מיט זאקן אזוי ווי די חסידישע אידן גייען, ארויפגעצויגענע גרויסע הויכע זאקן. so וויאזוי האלט ער, וויאזוי מאכט ער זיכער זיין זאקן שלעפט בלייבט אויבן? הא? מ'בינדט עס צו, געווען א שטריק אויף די זאק. שקשר משיכה סביב הקשקהו, שאף על פי שאין המשיכה קשורה בהם, אפילו עס איז נישט דא די שטריק אדער די רצועה דארט, ולא חיישינן שמא ישתלשלו למטה, כ'האב נישט מורא אז די זאק וועט אראפפאלן ביז אונטן און ער וועט עס אראפנעמען, ווייל א מענטש גייט נישט אן קיין זאקן. לאמיר שוין לערנען נאך א זאך, ויוצא מ'גייט ארויס בעץ בעצעדה מיט א מיט א bracelet, שמניחין בזרוע מ'לייגט עס אויף די הענט, או בשוק אויף די שוק אויף די פיס, והיא שתהא דבוקה לבשר, ס'דארף זיין זייער tight אויף די אויף די צו די צוגעבינדן צו די פיס צו די פלייש צו די הענט אדער צו די פיס, ולא תשמט ס'וועט נישט אראפפאלן, ויש מי שאוסר בשל זרוע, דאס אסר'ן ביי די הענט, פארוואס? ווייל די הענט האב איך מורא, די זאכן איז א צירונג, right? א תכשיט, איז דאס האלט מיך כ'האב מורא די תכשיט פון די הענט אז אראפנעמען ווייזן פאר די עולם, אבער פון די פיס זיכער נישט אראפנעמען ווייל די פיס די משמי' גייט מסביר זיין ס'רעדט אז ס'ליגט ממש אויף די פלייש און די הויזן ליגט on top פון דעם, איז קיינער גייט נישט אראפנעמען א זאך ווייל דארפסט אראפנעמען די הויזן כדי צו קענען אראפנעמען די צירונג, און דאס קיינער העט נישט טון אויפן גאס, ממילא נישט דא אזא חשש. זאגט די הייליגע משנה ברורה, שקושרין איז געשטאנען דא, מען בינדט צו די זאק, אפילו אם המשיכה היא דבר נוי, גם כן לאו בכלל תכשיט, אפילו ס'איז שיין, עס איז נישט קיין פראבלעם אז כ'דארף מורא האבן צו אראפנעמען דהיינו בשלפי מחווה דהוא צורך להמלבש ובית יד של הבגד דומה ס'איז דומה צו די בית יד וגם בוודאי לא שלפה שלא יפול על בתי שוקיים און אוודאי וועט עס נישט אראפפאלן אז זאל נישט אראפפאלן די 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 זאק סא סיי די שטריק גייט ער נישט ווייזן ווייל ס'איז נישט אזא fancy זאך און סיי די שטריק גייט נישט אראפפאלן. במשיכה. ובשבילי הלקט ובשאר השונים איסור במשיכה או ברצועה. ס'איז צוויי מיני כלי א שטריק אדער אזא אזא מין שטריק א רצועה אפשר א לעדערנע וזה ניחא מה ששמים ולא חיישינן שמא ישתלשלו. ישתלשלו איז א לשון רבים כ'האב נישט מורא. והמשיכה רצועה גייט ארויף אויף ביידע. וכן מוכח בסמ"ק. בצעדה שמניחין בזרוע דאס מ'לייגט אויף די הענט און אויף די פיס אין ביאור הלכה דמיירי שמניחין מהדקה על בשרה ולא על הכתונת מלמעלה, נישט אויף די די כתונת, נישט אויף די קלייד, נאר אונטער די קלייד, ועל כן מותר, דלא חיישינן שתשלוף ותחווה, איך האב נישט מורא עס אראפנעמען ווייזן, פארוואס, דלא יתגלה זרוע זאל נישט זיין באדעקט אירע האנט, וזה הטעם היא גם כן על השוק אויף די פיס, קיינער נישט ווייזן זיין הענט אונטער זיין פיס, ויש שם ספירה לי, דווקא בשוק מקילין מטעם זה ולא בזרוע, שתהא דבוקה דאם היא רפואה חיישינן שמא תיפול ואסור להסירה. One more, it's too late. One more, let's go one more. Let's try it, because then we gonna... customer י ח האב איך מורא איז אביסל א גרעסערע זאך. יא, בכל מה שיכול לצאת יכול להתיר ברשות הרבים בלא חוששין דילמא מתיא ליה. עפעס איך לאז דיך ארויסגיין מיט דעם, יא, let's say א גארטל, עט זיין די דין איך לאז דיך ארויסגיין מיט דעם מעגסט עס יעצט, וואס אינמיטן פילסטו אה, דו קענסט נישט אטעמען, דו ווילסט אויפמאכן די גארטל, און כדי נאכדעם צובינדן מעגסטו עס, כ'האב נישט מורא אז דו גייסט walk ן מיט דעם, ווייל ער גייט מה זיין ממה נפשך. אדער עסטו געדענקן אז ס'איז שבת, עסטו צוריק צובינדן אויף דיין גארטל, און אויב עסט נישט געדענקן אז ס'איז שבת, עסטו anyways ווייטער גיין, so פארוואס נישט דא קיין איסור פון אויפמאכן און צומאכן, נאר זאכן וואס כ'האב מורא אז א מענטש מאכט אייביג אויף אין רשות הרבים, דאס האט מען נישט געלאזט ארויסגיין, ווייל כ'האב מורא עסט פארגעסן אז ס'איז שבת, אבער עפעס וואס מ'האט נישט מורא, מ'נעמט נישט אראפ, איז נישט דא די חשש מעגסט אויפמאכן צומאכן. יכול להתירה כגון שחגרתה וכי האי גוונא והטעם דכל הדבר כל הדברים שרגילין להסירן, אז חזל לצאת בהם מביתה כשלבישה בהם, ושם תסרני אחר כך ברשות הרבים ותשכח שהיא שבת ואסור להסיר, אבל דברים שמותרת לצאת בהם מביתה, משום שאין רגילין להסירן מותרת לזכור ולהתיר ברשות הרבים, דממה נפשך, אם תהיה זכירת שבת בשעת התרה לא יעשה להסיר, אויב בשעת'ן אויפמאכן האט זי געדענקט עס איז שבת, איז וועט זי נישט קומען טראגן, ואם לא תהיה זכירת שבת אפילו אם נעשה, אפילו עס איז אסר'ן, להתיר להסיר לא יועיל, ווייל זי וועט נישט כאפן אז עס איז שבת, זי וועט עס אויפמאכן צו מאכן. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.